Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti dakas agagam. Iti may sa pagarian o Bing, at dagkabsat a prinsipe nga agpada, apatpat ganunay tinaganakda, nga ari kan reyna. Sipud pa'y ubing da Prinsipe Marcos kan Prinsipe Juan. Nadlawon ti ari kan reyna, ti dakkel ang nagdumaan ti ugali da. Natangig kan naturad ni Prinsipe Marcos. Kat napakumbaba, kan danda ni saan nga agsasao ni Prinsipe Juan. Iti panaglabas dagiti aldaw, at dagimpet, anay dumduma asakit iti reyna. Kat karkar na asakit ti kimpet kan ka madaydayaw a reyna. Anya ti kayat mo asawan, mangakas. Adda imapal kan ka karkar na aparswa. Nga iso tinangtad kan ka iti karkar na sakit mo ita. Anya? Dahita tinaduktalak, iti panang taming kan ka, napatagaray na. Kayat mo asawan, jakon agimbag pa'y. Agimbag ka pa'y madaydayaw, aray na. Nga may salaang, ti makapaimbag kan ka. Anya dayta, mangakas. Ti bulong, ti datdatlag amula, amasarakan laang, iti karkar na abantay. Dahi talaang ti makaagas kan ka, madaydayaw, aray na. Makasaganak nga agdalyasat amapan iti karkar na abantay, amak nga ari. Siyak ti mangala iti bulong ti datdatlag amula, nga iso ti makaagas iti inak arena. Ammo malapagad ti mapan iti karkar na abantay, Prinsipe Marcos. Nakasaganak ang makigasang-gasat amak nga ari. Amo yumata na siglatak. Kabayala kasalak ni Bantibagi. Sa anak lakit diya may sagmak. Prinsipe Marcos. Kidawag ti bendisyon kan pamalubos siya makngari. Agdalya sa tak amapan iti karkar na abantay. Tamangalak iti bulong amakaagas iti inak arena. Talaga naturod di kapsat ko, amak nga ari. Podno dayta, Prinsipe Juan. Iso na laing tamatanaganak. Apay, amak nga ari. Saan ang mailibag ang napagad dagdalya sa ti karkar na abantay? Agdinamag ti kaadda ti karkar na nga akin kukway ti datdatlag amola. Amak nga ari. Awan pa'y ti asino man anak asubli ang naggandat anagala iti bulong ti datdatlag amola. Ket dayta ti pagdandanagak ita. Makabannog tagdalyasat. Hanggang sa nabali. Ada akong iti karkar na abantay. Sigun iti bilin kanyak dagiti ministro ti palasyo. Ada iti pusig ti kabakiran ti sapsapulag adat datlag amula. Lukitag taglawlaw ko. Patsek nga sidil ka kung iti pusig ti kabakiran. Mabisina kon. Iso ang mga anak pa iti balon ko at tinapay. Kapag iso, mga anak pa dito na ginanak. Kalpasan na. Sa pulag kong tidatdatlag amula. Tapno makaala ko ni tibulong nga agas ti inak arena. Mabisina, Barok. Babalin ka diti dumawa at iti tinapay mo. Sa dino tinagapam? Sika bakit? Saan anapatag no naggapuak? Pangasim, Barok. Ika na, kiti kang kanam at tinapay. Para lang kanyak daytoy. Iso nga umadayo ka. Adaywan nak. Tama nga numapaungat na kat pong sayak ti ulong. Daakas kayam ti ugalim.
Kilata nagbaliw ti langam. Kat nagbalin ka na nakapimpintas a babae. Daytoy ti pudno alangak. Kat mulak ti gagaram ditoy, Prinsipe Marcos. Anya? Datlag ka. Tamam munak pa'y gayam. Juan, am-am mo ka. Amok ti kinatangig, kan kinabusado ma prinsipe. Kat gapoy tinaramid mo kanyak. Madusa kamat, kas kadagiti padam nga imunan nga imay ditoy. Anya? Adan imuna ngam siyak nga imay ditoy. Juan, ngam nagbalinda amin abato. Kas iti makitkitam iti aglawlaw mo. Ha? Kaya't mo asawan, tao dagita ba to? Juan, tao daan na alas ti ugali kan kababalin na. Kas kan ka. Iso akas kadakwada. Dosaan kamat. Gapo iti na alas nga ugali. Anya? Ita, maisa kamatan abato, Prinsipe Marcos. Agpapada kayon kadagiti nagdursok nga imay ditoy. Amak nga ari, kumaro na kumaro ti sakit ti Inak Arena. Nabayag mo ten, manipod nagdalyasad ti kapsat ko a prinsipe, anapan iti karkar na abantay. Anya ti kayat mo asawen, Prinsipe Juan. Siyak mo ti agdalyasad, amak nga ari. Anya? Kasanon no di kan makasubli pa'y. Agsubliak, amak nga ari. Kat imot kunton ti bulong ang makaagas iti Inak Arena. Prinsipe Juan. Pangaasiyo ta palubusan dak. Para dahito iti Inak Arena. Agtalik kayo kumakanyak. Amok nga dakon dito'y pusog ti karkar na abantay. Nasken nga agan nadak. Awan na pulos ti pagilasinan iti kabsat ko a prinsipe. Ngayon munan nga imay dito eh. Sa dino nga tantayan na. Mabisina ko. Kanat pa iti balon ko. Sakto sa pulon ti datdatlag amura. Mabisina, baro. Ah, Mabalin ka dingay ka na kiti tinapay mo. apay kit din nasaan ina bakit? Oh, atoy. Kukuhayon ti tinapay ko. Agyaman nak. Ngam kasanukan. Anya ti kanam. Maibturak pa iti bisin ko, ina bakit? Atoy pa iti balon ko adanon. Ngam saan ko nga itid amin kada kayo. Takasapulak mo't day ta adanom. Para iti panang sapul ko iti kagarak dito karkar na abantay. Atoy ina bakit? Uminom kayo iti danom abalon ko. Talaga na dalos ti puson, Prinsipe Juan. Nagbaliw ti langak ti imag mo, ina bakit? Daytoy ti pudpud no alangak. Tasyak ti engkantada dito'y abantay. Katmulak ti sapsapulam, Prinsipe Juan. Madaydayaw nga engkantada. Agnangabitan ka ni patay ti Inak Arena. Masapul na ti bulong ti datdatlag amulam. Ta iso lang ti makaagas kan kuana. Amok dayta, Prinsipe Juan. Mapatganti kid daw mo. Makaala ka iti bulong ti datdatlag amulak. Tapno maagasan ti Inam Arena. Agyaman ak unay madaydayaw nga engkantada. Nga malaksid ang makaala ka iti bulong ti mulak. Ikan ka pa'y iti may sa akid daw. Kas panang bigbig ko iti kinasayaan. Kan kinaimbag mo, Prinsipe Juan. Madaydayaw nga engkantada. Adon ti imay dito'y karkar na abantay. Ket awan pa'y apulos ti nakasubli kadakwada. Karamanan dita ti kabsat ko. Ni Prinsipe Marcos. Tikid daw ko. Makasubli ko man ti amin ang nagturong dito'y karkar na abantay. Tapno sana niya agladingit dagiti napanawan da. Talaga nasingpat ka, Prinsipe Juan. Mapatgantikid daw mo. Makasubli amin a pinagbalin ko abato a nagdursok
nga imay ditoy. Kilat ang nagpuko tinagado abato itaglawlaw. May salangan tinabati. Anya ti kaya sa wanda ito ay madaydayaw nga engkantada. Dagiti bato nga daitay iti aglawlaw. Kat iso dagiti dursok a dinusak nga imay ditoy. Ngamgapo ta kinid daw mo ang makasublidan. Pinatgak nga ron. No kasta? Oray ti kabsat ko a prinsipe, nakasublin iti palasyo? Saan? Agiddan kayo nga agawid iti kabsat mo. Taiso day tanabat-bati abato ditoy. Agsubli iti kasisigod na, apaman nga agpukawak, kalpasan nga itad ko kan ka ti gagaram ditoy. Ngam awan to apulos ti malagip na, maipapan kadagiti napasamak. Ala, Prinsipe Juan, nawayakan ang mga la iti bulong ti datdatlag amulak, nga iso ti makaagas iti inang. Day tamula nga day ti abay mo, iso day ta, ti gagara. Marikrik na kadandanitan makapanaw dito'y karkar na abantay. Kabsat ko a Prinsipe Marcos. Wen, adin ko a Prinsipe Juan. Ngamla dingitak. Siyak lang ti makapanaw ditoy. Kat siyak ti mangisang pat iti datdatlag abulong nga agas ti inata. Dita ti dalan kabsat ko a Prinsipe. Well, Prinsipe Juan. Napukawan ng iti puot ni Juan. Nasken nga agbalin apalimod da ito yung naramid ko. Iso nasken nga uluyak ti kabsat ko. Latinita Juan. Ngam siyak ti rumbang amang tawid iti takam ti amata. Iso nasken ang mapukaw ka. Tapno awan ti lapad iti kalikagam ko. Tano maamuan da si katinagbaligya nakaala iti agas ti inata. Amangan no si katipagtugawan ti amata kas ari. Ket dayta ti jak itulo. Ha? Madaydayong na engkantada. Siyak nga rod, Juan. Anya tinapasamak, madaydayong engkantada. Pinagaramidan na kaitidakas ni Prinsipe Marcos. Tati kayat na, iso ti agparang anakaala iti datdatlag, abulong timulak. Anya? Kinapudno na, pinatay na kan, tapno saan kuman ang maduktalan ti inaramid na. Ngambabaan iti bilag ko, nagparang laeng akasla nagbaligi ni Prinsipe Marcos iti inaramid na kan ka. Ngam ti kinapudno na, kat di na ka napatay. Anyan ti kabsat ko. Kabail na gayam nga aramidan ti kasta kanyak. Tap na magunod na laang ti kalikagom na. Ngam di kagdanag, Prinsipe Juan, siyak ti makaam mo. Itamot laang, makasubli ka ni palasyo, kat maduktalan ti amin. No kasapulan ti pamanagnak, addaak amang panagnak iti amin. Naimbagan ti inam Prinsipe Marcos. Ngaman yan, ta saan samot niya agsubli di kabsat mo. Kas kinuna ko na makngari. Napaggad iti karkar na abantay. Ang mga no danda ka sa napasamak iti Prinsipe akabsat ko. Ay, makapalatingit. Si karang tinagaramid kanyak iti dagas. Bayat ti panagdalyas at ako man nagsubli dito'y. Prinsipe Marcos. Prinsipe Juan? Anya ti kay tasawon da ito Prinsipe Juan. Dumngag kayo, amami nga ari. Isalaysay ko tinapasamak. Iti kasta, malawlawagan kayo. Ita, tadwata laingen dito'y Prinsipe Marcos. Ha? Kayat ko mamuntag paiso. Awan ti kinapudno timbaga ni Juan amak ngari. Ulbud dayjay? Sika ti ulbod, Prinsipe Marcos. Sika! Awanan ti sabali, Prinsipe Marcos. Madaydayaw nga ari.
Maragsakan ang makakita manin ken ka, madaydayaw nga engkantada. Amak nga ari. Agam amo kayo. Well, ket umdasan na pamanagnag ti kaadda ita ti madaydayaw nga engkantada di ti palasyo. Anya ti kayat yung asawan, amak nga ari. Ti salaysay ni Juan ti Pacheck. Ket si ka Marcos, madusa ka. Taday tatirumbengken ka. Saan? Kasyanda ka makngari. Saan da kumadusahan? Pagbabawya akong tinaramid ko. Di da kumamot dusahan na makngari. Kasyanda kuma. Saan da kumamot adusahan? Itilaksid, ti panagpakpakaasi ni Prinsipe Marcos. Dinusalat ta daytoy ti ama na nga ari, ubing. Kat iso ti makagapo, no apay nga awanan ti oray maysa kadagiti agindag, iti pagarian, ti timulad iti naalas, nga aramid ni Prinsipe Marcos. Tatidakes agagam na, tinangisagmak ken kuana. Bueno bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician, Dante Martinez, isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.